Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, He shall reign forevermore. Come and see what God has done. No, no, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Come and see what God has done. Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Halleluiah. Tuni Topa ni thakhat hong pia meng Topa tung lungdam i ko hi. Halleluiah. Tu kum a dingin a kaltawmna Topa in hong khai mah, Topa in hong muaksak ahih manin tuni-in a lungdamna tawh khatvei ding khawm hi nga ding hi. Tuni ciang Topa hong tonpihnate i lungdamna tuni-in a Topa a zah pa zah nasia takin a phat ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in lungdam ko ziahziah ding hi hang. Topa nong tonpih lungdam ing ei. Hih teng nong tonpih lungdam ing ei. Cidamna nong pia lungdam ing ei. Kum khat sung tawntung nong tonpih lungdam ing ei ci-in a i lungdamna in a tuni-in a Topa min pahtawi khawm ziahziah ni ei. Halleluiah. I lungdamna khatvei tuni-in a halleluiah sagih vei awng phawphaw ding ni. Na khutte na lamto ziah vo. Hih ciang gualzawhna hong pia Topa tungah gualzawhna in a halleluiah sagih vei. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Beng ziahziah Topa pahtawi khawm ni. A nisim, a nisim i Topa. Topa. Hetnepna dim thupha ahi. Khatvei lungdam kohna nei khawm ding hi hang tuni-in ah. Khatvei le Eden bang nuamna, khatvei le khuamial thukpi bangin i tuak hangin ah Topa khut in hih ciang hong khakna, khatvei tuni-in ah phawk kik in ah Topa tungah, Topa nangmah nong tonpihna ka nuntakna sungah lamdang e. Ka innkuan a dingin Topa nong tonpihnate lamdang e Topa ci-in khatvei lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Topa nangmah tonpihnate lamdang hi. Hih ciang nong tonpih Topa nangmah khut hi Topa. Hih ciang ka tun Topa nangmah hang hi Topa. Nangmah limtak nong kem a Topa zingsang ka tho kik hi. Nangmah limtak nong kem a Topa. Nangmah lauhuaina limguam thuk sung nangawn ah Topa nangmah nong tonpih manin hih ciang a tung ka hi uh hi Topa. Khatvei Topa tungah lungdam ko khawm lai ni. Hey, sa-da-da, ma, ma, ma. Phun lo, puam lo, lungkim takin Topa na khut ka len nuam hi. Bang tuak zong, bang lungkhamna ka Pasian in kei hong kha hi. Aman hong kha, aman hong kha, Topa kei nong it manin ka lungdam lua. Topa kei nong hehpih man ka lungdam. Nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiak, na nang kong pia Topa. Zan khuamial sung nong kem manin nuntakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawh siang lametna thak nong kuan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingpai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin Topa ka lungdam hi. Oh, ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man ka lungdam. Nong piaksa thuphate hang lungdam ko biakpiak, na nang kong pia Topa. Lungzinna le, lungzinna le, na le sanna lungmei bang tuam zel a, ka lungdam hun ka cih khial hun sim zaw lo tam zaw le, ka tua thute tel zo lo in khitui ka nu zel a. hong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah lamdangte hangin Topa na kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, nimphual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna a bei thei lo. A bei thei lo hehpihna le itna in kizom na. Zing nisuak bangin ni a suak pelmawh bangin, pelmawh bangin, itna kip le hehpihna in mihing tate tungah a bawl lamdangte hangin Topa nang kong phat uh hi. Kong phat uh hi. Leivui panin, panin nong lamto a, nimphual panin nong domto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hehsak. Nang na hoih hi, nang na hoih hi. Nang na hoih hi. Topa nang na hoih hi. Na itna kip tawntung hi. Halleluiah. Na kilawm hi Topa. Oh, nang na kilawm hi. Halleluiah, phat ding na kilawm hi. Na kilawm hi. Itna kip le, oh, hehpihna in mihing tate tungah a bawl lamdangte hangin. Amen, amen. Itna kip le, itna kip le hehpihna in mihing tate tungah a bawl lamdangte hangin Topa na kong phat uh hi. nunna nong heisak hi. Tua Topa khut beng awngin pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tunin kum khat sung tawntung a Topa in ah thupha hong pia in eite cidamna hong pia manin ah tunin ah khatvei vitpi a lungdam kohna nei khawm lai ding hi hang. I pawlpi sungah Topa in hong kem in ah kua bang pei lemsak lohnate hangin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Kum khat sung tawntung in ah Topa in ah na hong sem theisakin sum le paite hong pia in ah tunin hong piaksa na lamdangte hangin le i pawlpi sungah na sepna na lamdangte hangin ah tukum sungin ah pawlpi sungah Topa in ah na hong sem a, a lamdangin amah hotkhiatna ngah tuiphum mi 30 val bang hong pianate ngaihsun kikin tunin tuate hang lungdam ko ding hi hang. Kha thupha tampi tak hong pia Topa tung lungdam ko ding hi hang. Taksa thupha tampi tak hong pia Topa lungdam hong ko ding hi hang. Natna satna, sih theihna ding limguam tampi tak i nawk hangin Topa in ah hong kemin tuate panin ah hong suaktasak lungdam ko ding hi hang. Cancer natna panin hong damsak Topa tung lungdam ko khawm ni. I vekpi lungdam ko khawm lai ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, Topa ka lung uh dam hi Topa. Nangmah Topa tukum sungin Topa ka ngah zawh loh ding uh, sum tawh pai tawh kilei thei lo Topa, hotkhiatna ngah mi tampi tak Topa nangman pawlpi sungah Topa nangman nong kibehlapsak man Topa lungdam kong ko uh hi Topa. O Topa nangmah in Topa hong hehpih in Topa. O Topa tuiphum thak Topa mi 30 val bang kum khat sungin ah nangman nong ngahsak man lungdam kong ko hi. O Topa mission paite sung panin Topa nangman nong pia. O Topa ci panna lianpi tampi tak ka zak man Topa lungdam kong ko hi Topa. Halleluiah Topa natna satna om mah hi. Ahi zong Topa nangman tuate panin nong damsak zel manin Topa lungdam kong ko hi. Cancer natna panin Topa nong damsak lungdam kong ko hi Topa. Pawlpi mimal Topa a neu pen pa a lian pen dong Topa tuni ciang dong khat zong pei lem het lo hi Topa nangman nong tonpihna nong kepbitna teng lungdam kong ko hi Topa. Halleluiah Topa nasep silbawl hoihte nong pia hi Topa. Sum le paite nong zangsak hi nong pia hi Topa. Inn le lote nong kibehlapsak hi. Neihsate nong behlap hi Topa. Lungdam kong ko hi Topa. Na pawlpi nong a vanna nong kepna nong kheunate kicing hi Topa. Ka lung uh dam hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Na bawl lamdang nate hangin Topa na kong phat. Na bawl lamdang, na bawl lamdang nate hangin Topa na kong phat. Itna kip le, itna kip le hehpihna in mihing tate tungah. Oh, nate amen, amen. Topa na kong phat uh hi. Leivui panin nong lamto a, ninphual panin nong damto hi. Na tawina le minthanna tawh ka nunna nong hehsak. Ka lung uh dam hi Topa, nangman nong kem hi, nangman nong cing hi, thupha tampi nong pia hi Topa. Gen zawh loh Topa, kha thupha, taksa thupha nangman nong pia hi Topa, lungdam kong ko hi. Ka nunna uh Topa nangman nong bawl hoihsak hi Topa. Dam lote nong damsak hi Topa. Suakta lote nangman nong suaktasak hi Topa. Neih le lamte nong behlap hi Topa. Na pawlpi nong makaih hi Topa. Tuni ciang dong makaih Topa, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni phatna biakpiakna hi ciang Topa nong tonpih lungdam kong ko uh hi. A ciah la hunte khempeuh Kha Siangtho hong tonpih lai ta in. Jesu min tawh lungdam kong thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topan thupha hong pia in ah, 2025 kum hong gualzawhpih, a nai bekin a sam lai, a ni bekin a sam lai a manin tua Topan minthanna ngah ta hen. Nipi kal 52na om a, tuate sungah kal 52na a nunung pen ni-in biakpiakna hong piasak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Na kianga, na kim na kianga te na en unla, Topan nang hong ompih hi ci-in ah na kinohset sin vua le. Halleluiah. Na kinohset maw, Topan nang hong ompih hi na kici vua. Halleluiah. Topa i hong ompihna, Topa hong makaihna bek tawh hih ciang a tung i hih manin ah Topan minthanna tang henla, hong kikhawm mimal kim zong i biak Topan a thakin a thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Ka omna mun man hi ci, tu teng i cih loh sawt kik pian leuleu hi in ah, ka omna mun man hi ci-in ah i om beng kheuhkheuh lai dih ni le. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. I omna mun man lo thei. Zato kitung vat thei, emergency tawh buaina khatpeuh tawh khual kizin vat thei. Biakinn sungah i om pen i omna man, Topan a telsiam thupha hong pia ta hen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Kum bei ding ahih takteh ci-a inn lamah i lunglenna, i khuangaihna, i thangpaihna, i hehnate phawk kha nawn ngiat lo in ah, i lungsim ngaihsutna in Topa tawh kizom ngiat ta hen. Topa bia ngiat ta hen. Topa sungah suakta ngiat ta hen. Tua man ka lungsim ngaihsutna man hi ci-in ah thum vei hong khawm ni. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. I lungsim ngaihsutna a man khit a, i omna a man khit nak leh mi thupi, mi manphate hi hang. Halleluiah. Mi thupi, mi manpha ka hi hi ci-in ah thum vei mah hong khawm lai ni. Khat, nih, thum. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi i suah khit ciangin ah i mailam limci hi. Halleluiah. I mailam limci hi. Ka mailam limci hi ci-in ah thum vei hong khawm ni. Khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni ei. Pasian ta ka hi hi, Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. A kizom deuhdeuh mah in ah thum vei ci khawm ni. Khat, nih, thum. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khatvei lai. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khatvei lai. Pasian ta ka hi hi. Jesu in kei hong it hi. Kha Siangtho tenna biakinnpi ka hi hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian ta, Pasian tanu i theih leh zong i mailam mah a limci hi in ah, Jesu itna thu i theih a, Kha Siangtho tenna biakinnpi hi lam i kitel nak leh i mailam limci in ah i nuntakna sungah Topa in hong makaih ding cih i pulak khiat kammal bangin Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Pa, Tapa, Kha Siangtho ah kong muak uh hi ci khawm lai ni. Khat, nih, thum, thum vei ta mah maw. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Denin i pulak mah bangin ah Topa in hong gualzawhpih in ah, 2025 hong zawhpih ahih manin ah, nakpi takin ah i lungdam. Topa hoihna hangin ah zong a pelem om lo, Topa nuntakna hute hong kawm in ah, Topa in hong nungtasak in, hong damsak in ah, cancer-te pan hong damsak, natna pan hong damsak, buaina pan hong gualzawhpih Topa ahih manin tua Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tu sung teng, tu sung teng sangkah sang naupang teng ci ni in ah, mundang a teng hong ding sin vua, khatvei khutbetna mah hong muak nuam ngiat lai ung. Mundang a, hih Tulsa khuapua lam a sangkah khempeuh hong ding unla, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Ding vo, hehpih takin ah pawlpi mite hong ding vo, ding vo. Khuapua a kah teng, zalai mangno maw, tangval lai hi ei, Salt Lake City ah a kah hi ei maw, hi in ah. Nungak veve guk lak bangah amah tangval cheuchau ei, mi guk ka theih hi in ah. Tuate Cingcing, tuate Sangte, mate, tuate Tawngtawng, tawngtawng tung nai lo maw? Hia lai om ei tawngtawng he. Ai, amah zong nung lamah na khung tai. Lungdam hang ei maw, sangkah sang naupangte Topan cidamna hong pia, Topan thahatna hong pia ahih manin ah inn lam hong zuan thei, pawlpi kiang hong tung, a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Galkap teng zong dingsak limlim ni khatvei. Muanpite, sangpite, a om teng hong ding sin vua. Khutbetna tawh hong muak nuam ung. Mai-ah pen Muanpi, Pi Khai, Taipu, Sangpi kulama. Oh, vacation pai maw, okay. Lungdam ei, cidam hong tung kik hen uh leh, khatvei na man uh leh, na galkap training dan uh hi pulpit mai-ah hong hih leu cin a ci veng aw. Kum thak New Year ciang ci ni maw? Amau teng khatvei marching paisak ding amau teng maw? Be nia be sa pheisak ziahziah ding. Tua hong kinging ding aw, lan tawisak letlet ni in ah. Sia Khaite din ma, worship te din man khatvei paisak lenlen leng aw in ci ei maw? Hong kinging hen. A phual a, amau galkap sin pua i muh tang a maw? Khatvei hong lak leh ut hang ei maw? Tua zong kilawpthawina khat hi in cin, Topan a tate thawnpi hong ciah thei lo hi in cin, Topan thawnpi zong ciah maw? Hong pai thei lo mate. Ina Topan cidamna hong piaksak ei, lungdam hang ei nguai. Kim Lian Note hong request hi ngei maw? Marching kum thak ah, kum thak dawnna nei lian ni ei. Khai leng nguai, Topan thupha hong pia ina pawl sungah thuzaksak ding tuamtuam pawlkhat a tomin hong zasak ni den ciang ina, makaite ina zong hong zasak lai in cin. Tuate sung panin ah kum thak thungetna pen, kum thak thungetna pen hih biakinnpi mah ah zang leng ci i ngiah nading zong lem ahih manin ah, tua lai mun ah, nungkum dan mah in ah kum thak a nek khit ciang ciah dingin ah tuate a giak a i biakinn ah pai kik dingin ah Sani nitak a ciah kik mai ding, Nipi ni i ngiah ding nuam lo kha thei ding ahih teh. Tua hi in ah tua khit ciangin Monday, Tuesday i zop zawh tan a siate ko kikum nungin ah mun thak ah maw, koi ah maw thunget om suak veve lai ding hi cih tua hong zasak ing. Tuate sungah in, a giak zo lote in ah hong pai thei dingin ah nai 9 le nai 9 le a lang kikal sungin ah, inn panin ah hong paite hong tun sawm in ah, tua tak ciangin ah nai 3 le nai 4 kikal hun sung ciah hun khat hong in ah maw hi hen la. Tua tak ciangin ah an a tang zo ten zong tang ding, a tang zo het lo ten zong, nungkum bang zong an kipua vet loin a yang ka gil uh vah mahmah lel hi cih mate. Ina thangkhuai ahi zongin ah nek theih a tangzang zaw deuh tua pua thei ten kipua ina tua teng tawh, ni nih ni thum, Topan thu ngensak zaw ahih man tua lai-ah a kialkim dingin Topa min tawh hong zawn ing. I pawlpi kum khat sung kalsuan nading a diakin ah makaite, a ngah thakte ahi zongin ah, a ngah luite ahi zongin kum khat sung i kalsuanna Topan hong tonpih nadingin ah thungetna nei ding i hih manin ah tua hih lai mun panin ah hong zasak ning. Den ciangin ah kitangsam om deuh Sia Khai in hong zasak lai in teh. Tua tak ciangin ah Saturday ni, Saturday ni ciangin ah nai 7 le a langin ah panmun nei khempeuh, panmun nei khempeuh, biakinn mun thak ah tavuan ki-apna om ding hi. 7 le a langin tavuan ki-apna om ding hi cih tua hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah i home cell pen veng giat hi in ah, tua home cell veng giat sungah makai hong kizasaksa teng, pawlpi vaibang a kong gelh teng pen in ah, January kal nihna ah, i home cell kipan ding i hih manin ah a mun ding gelkholhsa in na na neihsak un ci zong tua tung pulak nuam ing. Tua tak ciangin 2026 kum sung tawntung in ah hih pulpit mai Pa Kamte te innkuan in ah hong suang in tua pulpit mai zem nuam ngiat lai hong ci ahih man khutbetna pia in ah lungdam ko ni. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Amaute in ah mai kum tavuan hong laksak lai ding hi. Tua birthday ahi zongin, kitenna anniversary ahi zongin ah a deihte in ah siate kiang zalun amaute kiangah ko tu tung suangsak leu cin a lum a lem dia ci-in ah amau kiangah a gen kik leng tua hi leh amau zong pia veve ding hi cih tua zong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah 2026 Christmas a la ding pen Pa Dal Bawkte hi in ah, 2027 pen Pa Kam Pute innkuan hi in ah, 2028 om nai lo, 2029 om khin ta, 2030 om nai lo in ah na lungsim sung uah Tuni mahmah in ken hih 2028 le 2030 sung thu ngen ning piang zo inteh, upna tawh thu ngetsak leu cin cia na kizawh vua le khut nong lam uh dia. 2028 le 30 ai maw? I om dia? Om nai lo maw? Lau pian. Thu ngen leng om ding maw? 2028 awng in ah nih kua hong kikham khin, 2030 tua teng om lai in ah, om lai ka cihte hong kikham nai lo a na kum 5 sungah maw? In ah tua ahih manin ah Topa'n hih hun sungah pawi a la zo ding i om leh, a dangte in ah hong tuh man, mate innkuan nupa suahna ahi zongin ah, eima i innkuan lungdam kohna tuamtuam a nei nuamte in ah 28 le 30 ah a min kipia thei hi cih zong tua zong a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah tuni in ah khualzin i peon pute ahi zong, secretary pute ahi zong, khualzin gamvak teng phawk hang, khaitawngte zong Christmas mun li mun nga bang ka bawl uh ci zen in ah, hello, sorry, Isaac Mangpite, Vannute maw? In ah Topa'n thupha hong piaksak in ah tu tung in ah Christmas Kawlgam sungah mun 10 ah bawl hang a, Kawlgam sungah mun kua, sorry. Ciangin ah khaitawng pate in ah Heilei ah bawlsak in, tuate Delhi ah zong bawlsak in ah mun 10 le hih pawlpi tawh mun 10 le mun nih bangah lungdam bawl nasiatakin ah a bawl hi hang cih zong tua zong a thakin ah kizasak hi ni in ah, tutung i pawi nuam i sa hiang uai, i gil a vah hia? In ah hong hanciam lai un la, kum thak limtakin ah dawn ding hi hang. Kum thak pen hun nih in ah bawl ding hi hang. 7 le a lang in ah hun masa kipan lian ding hang a, tua tak ciangin ah nai 10 kim ah khak ding hang a, khangnote in hong huan ding uh ante maingat dingin, tuate 11 in ah inn sung lut kik ding hang a, tua lai-ah phatna le biakpiakna, thungetna le ki-apna nei to in Lai Siangtho sawkna le 12 muakna. Tua tak ciangin ah mai kum a dinga i lunggulhte lai gelhkhiatna cihte hih nai 1 sungin ah gel ding i manin hun nih khen ding. Hun masa in ah Sia Khai in ah hun hong hatthotna hong piaksak ding. Tua tak ciangin ah hun nihna ken hong makaih ding. Tua ciangin ah kum thak ni nai 1 mah in ah hih lai mah kituah kik ding in ah, lungdam kohna ankuang mah nekhawm ding, pawlpi vaihawm ahih manin tua lai-ah hatthotna ken hong nei ding cih tua a tom in ah, hih lai panin ah hong kizasak hi ni in ah, a dang om lai a om leh den ciangin ah upate in ahi zongin ah, lasa dingte ahi zongin ah, i sep i bawl ding dante ahi zongin ah, kitangsamte amau hong zasak inteh cih tua thakin ah pulak nuam hang ei. Hai leng uai, pawlpi church choir khutbetna tawh muak ni ei le, pawlpi church choir. Choir-te zaknop mahmah ei, nasia mahmah ei, hong makaihsak Pa Khaipi ahi zongin ah, hong sa tate ahi zongin tuni-in ah, welcome speech hong gen siapa, vaimuanna hong gen siapa ahi zongin ah, tu ciangciang eite hong tonpih hong makaih Kha Siangtho ahi zongin tuni-in hih lai mun santak hong kihelte ahi zongin ah, a pualam ah bitna dingin ah ma hong pangte ahi zongin ah, tuate khempeuh tungah lungdam i kohna khatvei khut beng lai phot dih ni guai. Halleluiah. Tu ciangciang, tuni ciangciang hong tonpih Topa minthanna ngah ta hen. Tukum in ah kum kipat a kipat tuni ciang dong kum khat sungah nipi 52 sung bang i omna lakah a nipi tawpna hong zangsak bek tham lo in ah tu ciangciang hong tonpih Topa tawh i lung a dam hi. Tukum i Lai Siangtho i thubulphuh khatvei sim phot ni aw. Zong sim ngei lolo zong om kha ding i ciangin ah, hih takah midate in ah a lem a le hong suahsak in cin, ken zong ngen man lo cin, hun lap a zasak man lo ahi zongin ah, a hun lap ei i kisap hun in ah, i deih bangbang hong suahsak midate tungah zong ei, lungdam hong kohpih lai vo, khutbetna tawh. Halleluiah. A tungah midate in ah i kisap hun hun in ah hih lai a panin ah i gen ciangin ah zong amah hong zasak, amah in ah hong zasak khak sia cih bang om sese lo in ah, siate i gennate hong bang diamdiam ahih manin ah zong amau tungah lungdam mahmah i, Topa in ah pawlpi a ding ma pannate thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tukum i Lai Siangtho i thubulphuh thupha puak kum Lai Siangtho sim ni aw, i vekpi in ah khatvei simkhawm ni, khat, nih, thum. Gimna a thuak mite tungah thupha a puak dingin Topa in kei hong teel in hong sawl ahih manin keima sungah Topa Pasian Kha hong om hi. Lungsim kitamzante a damsak ding, salin a kimante tungah suahtakna thu a gen ding, a kikhum mite adingin thongkong a hong ding. Topa in a mite honkhia in a galte a guallelhsak ding hun a tunna thu a gen ding, a thum mi khempeuh a hehnem ding. Amaute pen a thuman mite kici-in amah a kiminthansak theih nadingin Topa in a mite kem hi a kicih theih nadingin Zion ah a om a dah mite lungdam nading, a lungkham mite in phatna le a lunggim mite in Pasian a phat theih nadingin amah in kei hong sawl zo hi. Amaute in tanglai-a a siasate lampha kik ding uh a, a kimasakte, amaute in khang tampi sung a kisam mai khuapite puah kik ding uh hi. Gamdang honte uh hong kepsak ding a, khualmite pen note, lokhote, lenggui puahte hi ding uh hi. Ahi hangin note pen Topa siampite hong kici ding a, mihingte in note pen i Topa semte ci-in hong gen ding uh hi. Minamte hauhna teng note in na ne ding uh a, amau hauhna teng note in na kisak theihpih ding uh hi. Note maizumna tangin nopsakna a zah nihin na ngah ding uh a, note lungdaihna tangin note lungdam ding uh hi. Tua ahih ciangin na gam sung uh ah a zah nih na luah ding uh hi. Note a pen tawntung lungdamna hi ding hi. Amen. A simkhia, Pasian kammal a simkhia a tanu a tapate Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih takah tang nihna sungah lungdamna thu a puak ding ci mate. Tukum in ah, den a i siapa hong gensa mah bangin ah, tuni ciang dong mah lungdamna thu bang Kawlgam ah a kigengen, a kigengen hi in ah, a nunga Evan Khai Tawng in hong gen mah bangin ah, ko Humsel veng pan zong tuni ciang dong mah mission a kisemsem lai maw. In ah, gum ngah kibelap bang tampi ta om hi, halleluiah. Eite in ah i pumpi i paisak theih loh hangin ah Pasian kiang pan a i san thuphate mah tawh Pasian na sem in ah mite lungdamna thu a puakte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian a dingin ah ma a pang thupha puak kum i cih mah bangin ah pawlpi mimal kim in ah i nasepna mission-te, mission a a kuankhia a tate i sponsor-na ahi zongin ah tuni in ah ei mimal kim in ah i pauanna hangin ah vantung ah gup ngah tampi tak kibehlap hi. Halleluiah. I sep i bawlnate Topa'n thupha hong pia, thupha puak kum i cih mah bangin ah thupha puak zo taktak hi hang cih tuni in ah khatvei hong gen phapha nuam lai ing ei. Topa in ah a piakhia a sem a tate thupha hong piaksak ta hen. I hunte a banah paito ni in ah tuni in ah kum khat sung tawntung mate nipi 52 amna sung lak pan ahi zongin ah Topa in ah hong kepna, Topa in ah tuni ciang hong mapihnate ahi zongin ah Topa hoihna a mu, lungdam kohna a nei nuam, lasa nuamte i om a leh mate tuni in ah khatvei lungdam kohna testimony a gen nuamte ahi zongin, lasa nuamte ahi zongin ah tuate hong ning ei. Hong gen nuam peuhpeuh hong paito un la khutbetna tawh hong muak nung ei. Lungdam ko ding khawng a nei kha i om hiam o? Hong pai ziahziah vo. Ok. Ai vele, lungdam kohna ei tengin ah a gen nuam vive hi hang a mate. Ahi zongin ah Topa in ah eite cidamna hong pia mate, cidamna hong pia in ah a gen nuam vive. Ahi zongin ah a pai masa ding a kituh lo pek hi ve. I lungsim sungah pen mate lungdam koh ding vive hong suak den e. Ahi in ah nisimin ah nipi 52 cih pen guai, ei thahat man hi zenzen lo maw. Topa in ah hong kem hong cing taktak. Den ah la i saknate ahi zongin ah mate i nat i sat hun om Topa in ah hong damsak. Halleluiah. I dah hun om, i kap hun om Topa in ah tuate lungnopna tawh hong laisak hi. Amen. Tua ahih manin ah i lungdam ngiat hi. Halleluiah. Nasep hoih nasep phate hong pia, thu zong ngen hang a, tu kum sungin ah zong nasep i ngah nang ci-in ah mate nasep nei lote a dingin ah thu ngen hang a Topa in ah nasep lianpipi hong pia hi. Halleluiah. Mi hong kibehlapsak in ah Pasian in a phuhsa pawlpi hong van hong makaih to in ah tuni ciang dong eite hi i kimakaih zawh man hi lo a, Pasian i hong tonpihna, Pasian i hong makaihna le hong lamlahna tawh tuni ciang dong Pasian in ah hong kem a thupha sang hi hang. Amen. Pasian kiang pan a i ngah thuphate tuni in ah khatvei pikhiatna nei ding hi hang ei. Halleluiah. I lung a dam hia? Topa in eite cidamna hong pia hi, sepzawhna tha hong pia hi. Halleluiah. Na dam mahmah hangin ah nasep nei kei lecin piakhia zo lo ding hi teh. Na nasep nuam mahmah hangin ah na sem kei lecin piakhia zo lo tuan ding ci-in ah tuni in ah Topa in ah amah a dingin ah khatvei mapang kik thei lai dingin hun manpha hong pia ahih manin ah, sum dong dingte hong pai un la. Tua khit tak ciangin ah, sum piak ding Sia Mangpu in ah hong neihsak hen la. Tua man tak ciangin ah, thuzaksakna a om leh thuzaksakna in ah hong zom dang hi teng Jesu min tawh a sam hi ni. Ai vele guai, i piakkhiat dingte i khut sungah tawi in ah tuni in ah i zaksam mah bangin ah kum khat sung i nipi tawpna ni ahih manin ah tuni in ah sehsuai hi zongin citpiak ahi zongin ah ei kiphalna bangbangin ah i piakkhiat dingte apna ken hong nei ning thungen ni. A nungta a vanglian Pa Pasian Topa lungdam ung ei, nangman thupha hong pia in. Hih laitakah Topa Pasian nangma biakbuk sungah kum khat sung tawntung Topa hong makaih-in tuni-in Topa Pasian, 2025 Topa Pasian nipi kaltawpna hun nuam hong zangsakin, tuni nangma nong piak thuphate ahi Topa Pasian sepna bawlna zonna vaihna panin nong piak thuphate, seh sawm suah seh khat ahi zong Topa Pasian citpiak ahi zong anpal ahi zongin ah, aw a dang tuamtuam sumpi anphamte nangman Topa Pasian a namtui hong sansak ngiat ta in. Hih piakkhiatna Topa Pasian na kammal mah bangin Topa Pasian hong sin un a cih Pasian kong kisinna sung uah nangman Topa Pasian a hoih penpen ah Topa hong musak denin, ka itna khempeuh ah thupha hong pia in. Aw kote nek ding dawn ding silh ding ten ding zat ding sum le paite a kicing taka Topa nong sikna tunin Topa tampi tak nong muhsak manin kong pahtawi uh hi. Hih thuphate Topa Pasian nangma adingin Topa a khen khia zo tampipi a pia zo ding zong maikum ah thupha hong pia inla, lawhcinna daupaina tampi tak hong pia lai ta in. Tuni-in Topa Pasian nangmah ding kong khenkhiat i sum le paite nangman Topa namtui hong sansak inla a kizatna munah, aw nangmah Khazih gam a kek zo, aw khamangthang tampi manin Topa na lian tampi tak a sem zo sum le paite le a piakhia na tate innkuan sungah sepna bawlna zonna vaihna thupha nong piaksak dingin Jesu min siangtho khut sungah pinep ra kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Kei themkhat ding suak pak ning inah, sau lo khat, Sunday school vai themkhat hong gen nuam pak inah, mai hong tung ding 2026 kum tak ciang inah, i Sunday school volunteer, siamah ding ahi zong inah sia ding le kids worship ah maw inah hong kihel ding, sia siamah ding a ut a om leh ahi zong inah high school zote bek inah hong siau le cin high school zo nai lote bel bang hang hiam cih leh Sunday school kah lai ding hih manin lem kei in maw. Inah high school zo khinsate inah, zing a thai ah, barcode tawh i pawlpi Viber link hong khah ningin tua na meksak unla email tawh, a form na fill up unla email ah kei hong kikhak suan inah na bawl ing inah tua pen a utte in tua Sunday school teacher sign up form maw, volunteer hi ei tua pen volunteer sign up form kibawl in tua hong sign up unla hong khak le uh cin, tua ah upate zong siate tawh na kikum inah bangzah tu kum in bangzah volunteer omsak ding ci a tuamtuam maw. Hin tua teng kigel ahih maninah a utte a lunglutte in tua zing a thai ah link hong khah ding tua panna sign up form na na bawl un. Kids worship ahi zongin Sunday school ah sia siamah a lunglutte high school a mansate ci ni, high school kah laite bel no a hih lai a sang kah lai Sunday school sin lai ding a cianah lemtak lo ahih manin maw high school a mansate inah hong sign up vo cih ken tua teng hong gen ing ei, lungdam ei. Zanhah nitak hun masa sungah hun nei dingte zaksak ding pawlkhat om inah tua hong zasak ning ei. Hin lai-at pipa om lo hi manah kei hong ding thei suak ing. Hin zanhah nitak hun masa sungah lamna tawh maw, lamna tawh kiseh pen, lamna tawh hong lak ding a kiseh pen hun nuam khat group, tua khit cianginah Sangpi le a lawmte, JLC te, tua khit ciang a lina Nu Niang San le a lawmte, a ngana celebration group te, tua teng pen lamna tawh hong lak ding hi. Tua khit cianginah la pawl hong nei dinginah Nu Lam Niang le a lawm, Nu San Cing te unau, tuate nih hi in cin. Tua khit cianginah a kiseh lote zong, lamna ahi zong, drama ahi zong, solo ahi zong, a ut peuhpeuh in kinei thei hi cih maw. Tua hinah min zong pia lo inah, hun kipan ma inah chairman te tungah ahi zong siate tungah na zasak inah, a ut peuhpeuh inah kinei thei hi cih tua hong zasak ing ei. Tua khit cianginah hun nihna bel siaten makaih in cin, tua khit ciang January ni 3 ni, Sani ni tua biakinn mun thak a panmun kiamna zong om ding hi cih tua zong hong zasak ing. Tua khit cianginah tuni pen siapan zong zasak khin mate. Tuni pen nek om lo ding maw, i ciah ciang tang taka vei le taka paisuak ding. Inah kum thak ni cianginah pawlpi in nek vaihawm inah bawl kul lo a, nuam taka ne tang ding hiang cih tua zong zasak beh nuam ing ei. Tua khit cianginah kikhop man cianginah pawlpi sum lut ahi zong sum zatna a kician zaw deuh inah secretary pu inah bawlsak sa hong koih inah tua copy na hi ing inah, lobby TV nuai ah sabuai tungah maw, tua a deihten na la un la, ki-en thei hi cih tua zong theisak beh nuam ing ei. Hin tua lo pen a kisam bangbang inah secretary pu in ahi zong vaiba hong zasak in cin, tua teng hi inteh, kei tung pan lungdam. Thuzaksaknate kician ei, thuzaksaknate bangin ah zui zo dingin Topa in thupha hong pia hen. Ei hun bel pai zatzat, pai zatzat ei. Den ciangin ah Pasian kammal lam pai nuam ta ahih manin ah, i gengensa mah bangin ah, biakinn kongkhakpi pen nai 1 in ah kikal hamtang ding hi ci maw? Tua pen a kuamah takin a thei ni. Bang hang hiam cih leh i omna pen America gam ahih manin ah, 12 panin ah nai 1 kikal ahi thei leh bel 12 mah a kitung tangtang hi in ah, 12 a tung zo lote, a kei leh vai tuamtuam tawh a omte in ah nai 1 ma peuhmah in ah biakinn sungah nong lun nang uh maw? Tua gen phapha nuam hang e. Bang hang hiam cih leh, ei pen i omna pen milom a om i cianga khamul saute khong om uh leh pen hong giplah mahmah ding ahih cianga maw? Tua i deih loh man ahih manin ah Pasian tate pen i kidal kul ahi hi maw? Tua ciangin ah eite pen kigengen ding hi hang ei maw? Nai 1 peuhmah in ah pen kong kikal hamtang ding. Tua in ah nai 1 khit ciangin ah hong tungte ahih leh, security te ahi zongin ah, a lem thei bangin ah kivaihawm ding hi cih maw? Tua hong gen phapha nuam ing ei. Bang hiam cih leh safety pen thupi hi cih tua kigen phapha nuam hang ei. I vekpi in ah dingto ni leh Pasian kammal lam ah lut nuam ta i hih manin ah, tuni in ah Pasian kammal hong pulak ding ahih leh hih tak ah Reverend Doctor Billy Kam maw? Sia Billy Kam hi in ah, aman ah amah i deih tantan hong gen ding. Tua a gen a man tak ciangin ah siapa in ah tuni hun zawh lungdam kohna a tomna hong la kik ding hi maw? Tua ahih manin ah i vekpi in ah i ready hia leh? Ok, shalom, nga vei ci ni mete, nga vei ci sungin ah siapa hong kahto ding a, Sia Billy Kam in ah amah deih tantan hun hong zang ding. Tua ciangin ah siapa in ah a tomna hong lak nang ci kizasak kik hang in ah, i khutte lamto ni leh, Pasian hong piak khutte zan ni leh, Topa thupha hong pia mete, i khutte zan ni in ah, na kihei un la maw, ha, na kihei uh. I cihsa zong mete, a hat ding thupi e, kua bang zan i kimawl kei kai ciang vua, cih sa nop pah e maw. Khangnote vaihawmna tawh. Ai vele, shalom nga vei ci in ah siapa hong kahto ding maw, khat, nih, thum. Shalom, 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 shalom. Amen, amen, amen. Khai le guai, hehpihna tawh na ding lai un la. Tuni pen tukum, 2015 ding a, a tawpna Nipi ni hi mawk ahih ciangin ah, kum khat in ah ni 365 om in, tua sungah kal 52 om in ah, tua sungah ei a pen kal 52na a nunung pen. Amen. A nunung pen kal, Nipi ni in ah, tuni in ah i nuntak thupha hong pia in ah, cidam takin ah biakinn mun ah Topa phatkhawm thei dingin i nuntaknate hong awisak in ah, hih ciang kalsuan i biak Pasian minthanna pan ukzawhna gualzawhna tang ta hen. Tua ahih manin ah, thudang i pai ma in ah pen hih tu in ah a sawt lo in ah, tu zawh ni thum tak ciangin ah, kum thak sungah kilut ta ding ahih manin ah, tua kum thak sungah i lut ma in ah lungdamna, khat le khat thupha kipiakna ci ni in ah, i pawlpi a ding ahi zongin ah, mimal a ding ahi zongin ah, tua khat tangkona khat nei khawm ni. Amen. Ena, ken hih panin ah kong gen ding a, no amen na ci uh zong, na khut hong lam zong maw, no i thu thu ci ni in ah, tua khat i thupha kipiakna nei ni in ah, i pawlpi ZBCM sungah kum 2025 sangin ah 26 sungah Topa in a thakin hong makaih ta hen. Hotkhiatna thak hong pia ta hen. Cidamna thak hong pia ta hen. Suahtakna thak hong pia ta hen. Daupaina thak hong pia ta hen. Hauhna thak hong pia ta hen. Lungnopna thak hong pia ta hen. Lungdamna thak hong pia ta hen. Pilna thak hong pia ta hen. Lawpna thak hong pia ta hen. Cihtakna thak hong pia ta hen. Ki-itna thak hong pia ta hen. Maitaina thak hong pia ta hen. Piakkhiat ngamna thak hong pia ta hen. Lungkimna thak hong pia ta hen. Suan le khak thak hong pia ta hen. Inn le lo a thak hong pia ta hen. Nopna daihna thak hong pia ta hen. Pasian maipha zonzonna thak hong pia ta hen. Upngamna thak hong pia ta hen. Biakinn tun zawhna thak hong pia ta hen. Mawhmaisak zawhna thak hong pia ta hen. Vision thak hong pia ta hen. Mission thak hong pia ta hen. Pasian lungtang a tuak lungsim thak hong pia ta hen. Amen. I vekin ah khut beng ziahziah in ah Jesu min tawh kipsak hang ci ni leh. Vekin tu kik ni leh. Lungdam hi leh guai, tuni in ah nakpi takin lungdam in ah, a tawpna pen ni ahi mah bangin ah tuni pen Mangten bang ci hiam cih leh, start strong and finish strong, mate. Kum kipat in ah, mate, deih citak Pasian tungah ki-ap in ah, deih khauh takin ah kipiak mah bangin ah kum bei dong mah tua dan in ah i paisuah kul hi a ci hi ve maw. Start strong, finish strong. Start strong in faith, finish strong in obedience. Mate, upna sungah zong deih takin ah khauh tak i pai mah bangin ah, thumanna tawh a tawp dong mah i kalsuan ding. Paul in ah bang ci hiam cih leh, tai kidemna ka tai khin zo a, a mong dong a kung dong in ah ka tai khin zo hi ci. Halleluiah. Ei zong pen kum bei dong in ah, a mong dong in ah biakinn tun zawhna Topa'n thupha hong pia, nakpi takin Pasian hehpihna phat hang. Khai leh guai, thu dang i pai ma in ah, tuni in ah, eite sungah Christmas a beisa hun in ah Christmas kibawl in ah, letsong khong tampi tak kisang in, biakinn thak ah, ia, Pa Pau Sing ten zong lungdam kohna neihna ko a pai teng innkuan khat ta letsong kipia in ah, tuate nungah zong Christmas ni in ah siate innkuan zong ei innkuan kim in ah ngah ding letsong hong kipia in ah nakpi takin lungdam in ah, Christmas cih mah bangin ah Topa Jesu hong suahna pen piakkhiatna, i Pasian in mate a tapa neihsun nangawn hong piakhia ngam ahi zah dongin ah hong piakhia ahih manin ah Christmas pen the season, Christ is the reason for the season a cih mah bangin ah, the reason for giving mate, Pasian i piakkhiatna lahna in ah letsong tampi tak kipia in ah, Christmas hun sung in ah, en bel zang khol kei hang in ah, Mikangte bang pen Christmas card kipia hamtang e maw. Ia, Mangkangte bang pia le kilawm huat tak Christmas card hun vi khat om lai in ah, en ci bang dan ko nidang Texas ka om lai un ah zong pen zingsang lam Mangte lak a kihawm in nitak pen ei pawlpi tua dan a ei mi service nai khat kinei in ah. Ko bang Christmas ni ciang a ko innkuan bang Christmas card lim ngah zezen kai ve ua. En Mangkangte hong thei phadiak ei ciang a i theih ngei lo teng zong pia kei in ah i min amau na thei uh ei ciang a. En tua bang dan hi in ah, en hih teng Tulsa tun zaw bel tua dan mel, um mel lo dan in ah, i Zo dan hi mai. I Zo Christmas letsong kipia in ah, inn lam ah ten, sanggamte in ah, Christmas letsong kha lo ni maw ci tua bang teng hi in ah, i neih sunsun ci bang a bang ci kipia in tuate, US ah genna bang i laito nasepna khawng, FedEx khawng, post office khawng, Amazon khawng bang busy mahmah se maw. Bang hiam cih leh, gift kipia i tak ciang a letsong kikhak uh ei ciang a, innkuan, meltheih, sanggam, u le nau ci bang na kikhak uh ei ciang a busy pen ni, the busiest hun hi in ah, tua mah bangin ah letsong kipia in ah nakpi takin ka lungdam a, en Pasian hehpihna ka phat hi. In ah tu in ah pen, ia, eite sung panin ah, ka lungsim sungah mate letsong ci ding hiam maw khat, piakkhiatna khat nei nuam in ah, tua pen kua hiam cih leh, ia, i siate bel ko pawlpi in zong kipia khin in ah, mimal in zong a pia zong om ni in ah, tu nung a teci hong pang mate, ei sunga mission na a va sem, ia, a ven Khai Tawng mate, tua pen pia nuam kai ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah amah hong pai hen la maw. In ah amah pen eite tang ding a, amau tapawl, Vannute, Isaac Mangpite ahi zongin ah, mission na sem in ah om ahih manin ah tua bangci dih a, pahtawina la hi in ah, letsong lamkit pia nuam ing. Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Amen, amen, amen. In ah nung nipi in ah teci pang in ah, mi tampi tak piangthak in ah mate, gupngah mi tampi tak hong kibehlapsak hi ci in ah, khamangthang tampi tak amaute tungtawn panin ah en za thei, i pawlpi in ah, i nasepnate mu thei ahih manin nakpi takin ah ka lungdam a, en Topa in ah a tapa hong zatsak semsem hen la, sathau hong nisak zelzel ta hen. Khai le guai, Lai Siangtho simna lamah pai pah ni in ah, media te in ah Lai Siangtho simna lam pai ni in, tua khit tak ciangin ah ka tanu YP in ah Pasian min phatna hong nei ding hi. Lai Siangtho simna nei phot ding maw, boih? A kisuaksak thei diam? He. Sawltak a lian 11, a neu 19 pan 30. Hi in ah i muh leh i vekin ah sim ni. Stephen a kithah hun a bawlsiatna hangin ah thu um mite tampi kithehthang uh hi. Mi pawlkhatte Phoenicia gam, Cyprus gam le Antioch khua ciang dong tung uh a, Jew mite kiang bekah Pasian thu a hilh uh hi. Ahi zongin Cyprus gam mi le Cyrene khua mi thu um mi pawlkhatte Antioch khua ah pai uh a, Topa Jesu hanga lungdamna thu Gentile mite kiangah zong a gen uh hi. Topa in nakpi takin amaute huh ahih manin mi tampi in thu um in Topa lamah kihei uh hi. Jerusalem a om pawlpite in hih thu a zak uh ciangin Antioch khua ah Barnabas a paisak uh hi. Barnabas a tun ciangin Pasian in amaute thupha a piak mu uh in lungdam mahmah a, amaute cihtakin a lungkim khempeuh uh tawh Topa tungah a thuman nadingun a hanthawn hi. Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh a kidim mi khat ahi hi. Mi tampi in Pasian a um uh hi. Tua ciangin Saul a zong dingin Barnabas pai a, Tarsus khua ah a tung hi. Saul a muh ciangin Antioch khua ah a paipih hi. Kum khat sung tawntung tua lai-a om pawlpi mite tawh amau tegel omkhawm uh a, mi tampi tak thu a hilh uh hi. Thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna mun in Antioch khua ahi hi. Tua hun pawl laitakin Jerusalem khua panin Antioch khua ah kamsang pawlkhat paisuk uh hi. Amaute sung panin Agabus a kici kamsangpa hong ding a, leitung khempeuh ah kialpi hong tung ding hi, ci-in Kha Siangtho sawlna tawh a genkhol hi. Tua kialpi pen Claudius in gam uk kumpi a sep laitakin a tung hi. Tua lai-a om thu um mite in amau hih zawhzah ciat Judah gama om thu um mite kiangah huhna a puak nading uh a vaihawm uh hi. Amaute in huh nading sum a kaikhop khit uh ciangin pawlpi upate tungah a na piak nadingin Barnabas le Saul a puasak uh hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua le huaipi in ah Pasian Okay. Thank you. Ken Nang Na Uki lasa ding by Niangpi. Okay, ready? Yes. Vanpi mun khat pan mun khat dong, aksite lam ziazia a bawl phatphat in, thangvan hong tum in meipite hong tai ziazia. Na deihna bangin leitung vantung nangma khut sung om hi. Ka lophatna na ding na kilawm. Na siai, na siai. Ina, Zola bang hong sa kei. Hi na, 2000 kum ina amah pen Miami, Florida suak hi na, ko nupa 99 kum a kiteng in amah 2000 a suak hi na, Cingcing pen 2002 kum. Ina Khaikhai 2004 hi na, Florida i Zomi Innkuante na 2004 kum ina i Vaphual magazine bawl ina, tua sunga Zomi a suak masa pen ci ina, ya, wai, Sally, amah a Mang min Sally hi in maw, Sally Man Sian Huai ina, amah kawa ding a kituangsak hi ina maw, ina, ei Zomite sunga hi Tulsa liam la thei king tua lai ina, Sia Kham No tanute zong a suak khin tam la thei lo, koi a suak liam la thei lo in. Tua lai bang ko theihna cianga ei mi sunga suak masa pen pawl hi maw, kum 2000 a suak hi ina, in amah pen Texas kum 10, lo, Florida kum 10 val om ina, tua khit ciang ina, Texas a kum 10 val om ina, ei mi kitam lo ina, ei pau zong pau ngei mel khol lo in. Ahi hanga, tua dana, Zolai amah sim thei lel ahih cianga, la khong sak takte bel, ahi ding mah hi kei sa mai ve maw. En, a khiatna bel zahzah bel tel khol kei in cin maw. Ahi zong ina, a tamzaw bel a tel hi ina, ina tuni ina, waipi ina, Sally ina, la hong sasak, Pasian phatna hong neih theih nakpi tak Pasian hehpihna pha ding. In tuate amah zong 2022 kum ina, University of Texas San Antonio pan ina bachelor buaih ngah ina, biology ngah ina, tua hi tak ciang a sang zom ina, tua pan ina, a biology a kisai lopi khat, software engineering lam hong uk ina, tua hong kah kik ina, tua tawh amah om suak hi ina, tua zong tun a na zo khin, suak khin. Ina, tua hi tak ciang ina tutung kha 10 kha ina hong ciah thei ina, tua hi tak ciang ina, bangbang hi zong, amah zong nungak khat ahih man ina, lawm zo ngai ngei, zong ci kuai ngei, ci dan khat in cin. Ci kuai ngei ci ni ina, tua hi tak ciang amah zong lungsim natna tomtom nei hi ven cin. Ina, Pasian lamah, bangci dia, a thuk zaw a, mate, piang nong a lungsim hong nei ina, tua tungtawn ina, i, tua Youth YWAM Mission cih, tua khangnote, nidanga khangnote paina, ya, Niam Sen, Lian Sen maw? Lam Sen te i paina maw, tua munah pen amah zong a siau le ngah, Pasian hehpihna ngah ina, mai kum January 14 ni ina, pen i, tua Hawaii ah, Kona pai ding hi ta. Ahih man ina, thungetna ah zong hong phawk un cih, tua zong hong cial nuam ung ina, en ko innkuan pen, i mai Nipi ni, kum thak khit tak ciang mai Nipi ni, kum thak Nipi ni zong ko innkuan om dingin, tua khit kum thak Nipi khit zawh, January kha ni 6 ni tak ciang ina, Portland ah innkuan ina, pai ina, January kha ni 9 ni tak ciang ina Cingcing i a sangkahna Oregon State University ah i bang hia White Coat Ceremony ci ina tua pharmacy sangkahna pan ina tua puan kang tualpi silhsakna ceremony om ding ahih man tua pai ina khual ka zin ding uh a. In tua hi tak ciang ina Nipi nihna ah Portland a om siamawhna te kiangah zong hunpi hong pia ahih man ina tua te hunpi va zang ina tua hi tak ciang ina 14 ni tak ciang ina huaipi pen Portland pan ina tua a sangkah nading, a mission pai nadingah i Hawaii ah a paisuak ding hi. Ina ko bel 14 ni mah ina hih lamah, inn lamah hong ciah kik ding hi ung cih. Tua zong thungetna hong phawksak un cih pawlpi mite tungah zong hong thum nuam ing. Ina tuni ina i gen nop media ten Dana Lai Siangtho simna lamah pai kik ni ina, a masa i sim pen Stephen hanga, Stephen a kithahna hanga bawlsiatna hangin a thu mi tampi tak hi thehthang ina om uh hi ci ina gen hi. Hih sungah Pasian thupha piak pawlpi, ahih kei leh a ettehtak pawlpi, a cidam pawlpi, a thahat pawlpi ci-in ah, et tak ciangin ah sawltakte hun sungin ah Antioch pawlpite hi ci-in ah kimu thei hi hang. Hih sungah thulu ka piak mah a moral church ci-in ah, a moral ngiat ding maw, a ettehtak pawlpi, a moral ngiat, moral cih tak ciangin ah ei thei a bel nungak khawng moral cih khawng ciang bel thei veng in maw. Ina nungak khawng pawlkhat a moral pian khawng om in ah, pawlkhatte moral show cih khawng om in, tua inn bang zong, inn lam, inn thak kilam khawng ciang zong moral home kici in ah, bangci dih a etteh thei ding a model home kilam in ah tua ding, tua tawh kizui a inn a deihte in ah vaikhak cih bang dan in ah model in ah kigen in ah, tua mah bangin ah a model church ding, pawlpi a ding a etteh thei ding a, Kawlte pau namuna sanpiah mate, limpha ci dih a etteh tak pawlpi et theih dingin ah tuni-in ah hih Antioch pawlpite pen ki-etteh thei ding hi ci-a tuni-in ah thakin ah kigen nuam masa hi hang. Hih sungah nambat khatna bang ci hiam cih leh, God bless a church where the gospel spread mate. Pasian in ah mate lungdamna thu, Jesu Khazih hanga lungdamna thu a kizelsak, gupkhiatna thu a kizelsak pawlpite tungah Pasian in thupha pia hi ci. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu hanga lungdamna thu, Gentile mite hang hih khan a, Gentile mite kiangah zong kigen uh, a kigen uh hi. Topa in nakpi takin amaute huh ahih manin mi tampi in thu-um mi, thu-um in ah Topa lamah hong kei uh hi ci. Tua ahih manin ah Jesu Khazih hanga lungdamna thu mate, Mangte in ah the good news of Jesus Christ ci-in ah Jesu Khazih hanga lungdamna thu. Hih in ah a beisa, nipi masa in ah zong, i Christmas ma in ah zong, siapa huncatna zong pen Jesu suahna hanga lungdamna thu gen in ah, tua sungah Jesu suahna hanga a lungdam het lo mate, a thangpai, a muhdah, a lungkim lo, a heh honpi khat om lai ve maw? I zaksak mah bangin ah Herod kumpipa nangawn heh in ah kum 2 nuaisiah naupangte bang thah sih lawh phial lai ve maw? En. 1999 kum in ah ko nupa kiteng. En, mopawi bawl in ci lak, ei gel bek hi mawk ven ci-in ah. En ah ko zong, Pasadena, California, ka ni ka gangte kiang pai in ah, tuate ah ei mi Fula sangkah om in ah, i Sia Doctor Cin Khua Khaite innkuan, Sia Gin Hangte innkuan, Sia Thang Khen Paute innkuan, tuate Sia Mung Note innkuan, Sia Gin Sian Mungte innkuan, cih bang dan te na bawl in ah, ko bawl hun ah inn lamah zong kibawl dan hi in. Tua hi ciah inn lamah te in ah pen, tua a video sungah pen, a pute, a pite ci, a gangpi bangin ah, no na om loh hangin ah, no hangin ah, ak luang tampi tak sih lawh in ah, vok tampi tak sih lawh hi ci. En tua dan phial a mate. Jesu Khazih hangin ah naupang tampi tak ten sih lawh hi mawk ei ve. A lungdam ding hi napi in ah thei lo ahih manin, mate, Herod kumpi bang bangin ah, aw, kei zang luah ding pa a suak ding hi mawk ve e, Judah kumpi ding hi mawk ve e, kici ahih ciak ciangin ah amah zong pen a lung hihmawh lua ahih tak ciangin ah heh lua, thangpai lua ahih manin ah kum 2 nuaisiah teng thah ding a hong sawl. Lungdamna thu a om hangin ah a lungkim lo zong om veve hi. Tua mah bangin ah Jesu Khazih hangin ah, Jesu Khazih pen i theihsa mah bangin ah kum 30 le kum leitungah nungta in ah, tua khit tak ciang Calvary mual tungah hong si-in, kivui-in, thokik in, ni 50 khit tak, ni 40 ciangin ah van a kah in ah, van a kah khit ni 10 khit tak ciang Pentecost in Kha Siangtho hong kibua hi. Kha Siangtho hong kibua khit tak ciangin ah sawltakte in deihtakin ah na hong sem in ah, Kha Siangtho tungtawnin hangsanna hong nei uh in ah, Kha Siangtho tungtawnin ah na lamdang tampi tak sem in, bawl in ah, om in ah, tua hun sung mah in ah hih Stephen Stephen cih pen sawltakte a huh a panpih ding ci ni inah, tulai ei hun dan le pen upa dan khat ahi ve. Amah pastor zong hi tuan lo, siampi zong hi tuan lo. Inah sawltakte a huh dinga makai sagih kiteel in, tua lakah pilna le Kha Siangtho a kidim makai sagih om inah, Stephen tawh, Philip tawh, Prochorus tawh, Nicanor tawh, Timon tawh, Parmenas, Nicholas ci inah, tua sagih kiteel lakah Stephen zong kihel inah, Stephen zong hangsan takinah Topa Jesu hanga lungdamna thu a mipihte kiangah, Jews te kiangah gen inah, i theihsa mahmah Jews ten pen Jesu Khazih pen sihna pan a thokik cih min a up ding dah ahih maninah, tua zah donga ngolhguk piaka thokik lo hi, sisuak hi cih zah donga kikhem inah, tua laitakin nungzuiten a thawhkik taktak thei uh ahih manin, tua thu, thu nungta thu gen inah a om tak cianginah, a mipihte mah inah muda ahih manin, a tawpna ah suang tawh kideng lum inah a nuntakna nangawn hong kipiakhia hi. Stephen pen tua upa makai sawltakte a huh dingin a sagih lakah khat hi inah, ama nuntakna sungah Pasian vangliatna bangtin kimu thei hiam cihleh, Acts Sawltak a lian 7:55 sung i sim tak cianginah, uliante kikhopna Stephen maitang pen vantungmi maitang tawh kibang hi ci hi. Vantung lamah ettoh cianginah Pasian minthanna vang le vang mu inah, a Pasian taklamah Jesu Khazih a ding mu hi ci mawk ei ve maw? Lai Siangtho sungah in tua i amah muhkhiatna teng hi inah, Topa Jesu pen singlamteh tungah kikhai inah sihna hong thuak hi. Tua pen Roma-te i thukhun tawh kizui inah, Roma-te inah mawh nei mi khempeuh mah singlamteh tungah khai inah thah uh hi. Jews-te inah mawh nei mi khempeuh pen suangtum tawh denglum inah that uh hi. Tua mah bangin amah a Jews-te inah mawh nei hi ci-a mu uh ahih maninah, Stephen pen suangtum tawh kidenglum a, a nuntakna a nusia hi. Amah a kithah a kipan inah, amah bawlsiatna hanginah thu-um mite pen kithehthang inah om inah, tua hun laitakinah Jews mite bek sung bek hi nawn lo inah, Antioch khua a om Gentile mite kiangah Topa Jesu hangin lungdamna thu kigen ta hi. Gentile mi cih tak cianginah Jew mi ahi lo, ei teng, midang teng ci ni maw, ei teng khempeuh pen Gentile mi hi inah, a masa penpen Gentile mite omna khua ahi Antioch. Antioch i cih pen Roman Empire sungah khualian a thumna hi inah, khatna Jerusalem, nihna Ephesus hi in, tua ciang thumna pen Antioch hi inah, Antioch pen khuapi a lian pen a thumna hi inah, sipuai ahi zong bang ahi zong nasepna khualaizang hi inah, mi namkim, biakna namkim, ngeina namkim ahi mah bangin Jews mite zong om, Gentile mite zong om, minam tuamtuam zong om inah, tua mun sanah Pasian thu hong kigen inah, Topa Jesu hanginah lungdamna thu Gentile mite tungah zong hong kigen hi. Topa nakpi takin amaute huh ahih manin mi tampi in thu um inah Topa lamah kei uh hi ci hi. Halleluiah. Persecution scatter believers, but it's also send missionary mate. Amau i bawlsiatna hanginah thu um mite kithehthang inah, ahi zonginah tua hun sunginah Pasian nasem ding missionary ding kipuak inah, kua kipaisak hiam cih leh Barnabas kipaisak hi ve. Tuate tua nasepna dan pen hih mihing ngaihsutna tawma, human strategy mate, mihing geelna, tua ci ding, tua ci ding cih up bangci dia geelkholhna, ahih kei leh i kikupkholhna cih bang om lo a mate, divine empower, Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho i lamlahna tawh a kalsuan uh na hi hi. Tua maninah Pasian inah khat veivei mate hih buaina hun sungah zong pen gammial nasepna hoihtak hong sem thei hi. Ei muhna ah supna tawh kibat hangin ah Pasian in ah khantohna in hong zatsak hi. Halleluiah. Praise the Lord. Stephen hangin kithahna thuak in ah mi tampi tak kithehthang in ah om hi mah ta se leh, bawlsiatna thuak om hi mah ta, hih hun sungah Topa in ah a nasemte sawl in ah ama thu nungtate hong pulakkhia ahih manin ah, hih munah pen Pasian nakpi tak amaute thupha pia in ah thu um mite hong kibehlap hi ci-in ah tuni in ah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah lungdamna thu i cih bang hi mawk hiam? Mate, Jesu Khazih hanga lungdamna thu. Mate, en Jesu a nungzuite kiangah khatvei dong ahi ve. Aman na lamdang tampi tak sem, mi 5000 zong an vak, cina lunate tampi tak damsak. I tawm a sep khit tak ciangah mite lamdang sa uh. Ahih tak ciangah Topa in ah nungzuite kiangah, mite in kei bangci hong mu hiam? Ci a dong ahi ve. A dot tak ciangah nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, aw, pawlkhatte in nang pen tuiphumpa Johan hi a ci, ci, ci. Pawlkhatte in ah nang Elijah hi, ci. Pawlkhatte in Jeremiah ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi, ci ahi ve. Tua tak ciangin ah, tua hi leh no leh bangci kei hong mu na hiam? Ci a dot tak ciangin, tua panin ah Simon in ah, nang pen a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, ci. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Khatvei nidang a CCOC hon lai in ah, ci ahi ve. Gospel pai hi, Tedim gam lamah gospel pai hi in ah, Heilei khua kiang tun tak ciangah nupa nih pen lokho singpua dan a om hi tuak in ah, tua ciangah gospel paite in dong hi tuak in ah, Jesu na thei ziam a cih tak ciangah, sei ung, suangfeite hi taw, a ci, ci, ci. Tua ciang amau zong, hi o, suangfeite hi o, mate, Pasian Tapa Khazih gumpa hi, ci-in ah gen hi ci. Tua ahih manin ah i Topa pen, halleluiah, Nazareth khuami, amen, Jesu hi, a nungta Pasian Tapa hi. Praise the Lord. Jesu in ah gutate ahih leh, mate, gu ding, bawlsia ding, sia dingin ah hong pai ka hi a, kei ka hih leh ka tuute nuntakna mawkmawk bek hi loin nuntakna a cingtak, mate, a dim le nuntakna a pia dingah hong pai hi, ci hi. Praise the Lord. Kolosia 1 sungah i sim tak ciangin ah, tua Tapa Jesu in a kimu thei lo Pasian lim ahi hi, ci hi. Praise the Lord. He is Alpha and Omega, and He is the beginning and the end. He was, and He is, and He is to come. Praise the Lord. And He is the way, the truth, and the life. No one can go to the Father except by Him. And He is the bread of life, and He is the light of the world, and He is the King of kings and the Lord of lords. Praise the Lord. Jehovah Jireh, God, He is the Son of the living God. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Jesu pen suangpheite zong hi o. Amen. Suangzangte zong hi o. Heileite zong hi o. Nazareth khuami a nungta Pasian Tapa hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Nihna ah, God bless a church where godly leaders set the example of holiness and faith. Mate, Pasian in ah Kha Siangtho tawh kidim a, sianthona le upna ah a citak pawlpi mite, ahih kei leh pawlpi makaite upna munah Pasian thupha pia hi, ci hi. Halleluiah. 23 sung i sim tak ciangin ah, Barnabas a tun ciangin 22na, Jerusalem a om pawlpite in hih thu a zak uh tak ciangin Antioch khua ah Barnabas a paisak uh hi. Barnabas a tun ciangin Pasian in amaute thupha a piakna mu-in lungdam mahmah a, amaute cihtakin lungsim khempeuh tawh Pasian tungah a thuman nadingun a hanthawn hi. Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh a kidim mi khat ahi hi. Mi tampi in Pasian a um uh hi, ci. Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh kidim mi khat hi, ci. Tua ahih manin ah Pasian thupha sang pawlpi i suah theih nadingin ah, tuni-in ah pawlpi mite, pawlpi makaite, mate, sianthona, nuntakna le upna ah cih taka Kha Siangtho tawh kidim a i um ding pen Topan deih hi. Tua ahih manin ah tu-in ah upa ding, makai dingte ahi zongin ah, kum thak a dingin ah makai thakte, khangno makai thakte, nupi makai thakte cih bangin ah i teelna om mah bangin ah, a sawt lo-in ah zong mai kum thak ni-in ah zong ki-ap ding hi hang, ki-ap kha ding hi hang. Tua ahih manin ah hih munah zong pen i pawlpi makaite pen sianthona tawh hong makaih ding pen a thupi mahmah banah Kha Siangtho tawh kidim ding ci lai le guai. Halleluiah. Tua ciang i veka bel Kha tawh kidim a pen i hat mahmah kul ding dan hi tuak in ah. Tua ahih manin ah pawlpi makai dingte, tua bang pawlpi makaite omna munah Pasian in thupha pia hi, ci. Healthy leaders rejoice in what God is doing and strengthen others to persevere. Mate, hih a cidam makai, Kha tawh kidim makaite in ah pawlpi sungah lungdam in ah, Pasian i sepna tungtawn in ah lungdam in kipak in ah midangte tungah thahatna pia thei hi, ci-in ah tuni-in ah i mu a. Tua mah bangin Barnabas i cih pen kua hiam cih leh, Barnabas pen a min in ah hanthawn siampa kici in ah, Cyprus tuikulh ah a suak Levi mi Joseph zong kici in ah, sawltakte in ah min a phuahpa hi in ah, amah pen a lo zuak liang a, mate, a neihsa khempeuh sawltakte a piapa hi mawk hi ve, Barnabas pen. Tua zah dong a Kha tawh kidim bek tham lo in ah, neihsa lamsa nangawn Pasian a ding a, a neihsa khempeuh a pia ngam mi khat hi in ah, Pasian mizah mahmah bek tham lo in ah, Barnabas tungtawn in ah Saul nangawn zong, a beisa Saul ci-in, Saul pen hong kikhel tak ciangin ah, nidang a a pianthak ma Saul kici, hong pianthak teh Paul kici in ah, Paul nangawn zong pen Pasian nasepna, sawltakte hong kikhawlkhop theih nading a, a lamlak, a lamsial le a introduce ci ding a, a sawltak a naseppihte kiangah a meiset pen Barnabas na hi mawk hi. Bang hiam cih leh Saul pen i theihsa mah bangin amah pen thu um mite a bawlsia pa hi mawk hi ve. Mate, a pianthak ma in ah thu um mite bawlsia in ah Damascus a thuzui mi khempeuh man in ah Jerusalem a ciahpih theih nading a lai a ngen pa hi ve. Tua bang a lai a ngen a pai lamkal ah Damascus khua a tun ma in ah thakhatin vantung panin ah, mate, a kimkot ah Pasian Kha Siangtho hong tang zizia in tua panin ah Saul hong puk in ah, tua tak ciangin ah Saul in ah, "Topa, kua na hiam?" ci a, a cih tak ciangin, "Nong bawlsiat Jesu hi ing," ci a Saul in ah. Tua kipanin ah Saul hong kikhel in ah, Jesu pen Honpa le Topa in hong sang in ah, ahi hang amah pen sawltakte in pen tua zahpi a muang nai lo. Bang hang, amah hun khat lai-ah thu um mite a that pa hi mawk tak ciangah, tua pen Barnabas in ah a ngawng kawi a, sawltakte kiangah i seppih ding hi ci a, a na sampa, a na initiate a bawl pen Barnabas na hi hi in ah. In Barnabas tungtawn in ah Saul zong pen sawltakte sungah na hong sem thei hong suak hi. Tua ahih manin ah Barnabas pen Kha Siangtho tawh kidim mi khat hi in ah, mi tampi ten ah amah tungtawn in ah Pasian nasepna mu ahih manin ah tua mun ah Topa in thupha pia hi cih mu hi hang. Thumna, God bless a church where discipleship is followed. Mate, Pasian in ah hih thu um mite bek hi lo in ah, mate, discipleship, amah nungzui a suahsak theihna munah Pasian in thupha pia hi ci mawk hi. Mate 28 sung sim tak ciangin ah Topa Jesu van a kah ma in ah mate, leitungah ahi zong vantungah ahi zongin vakna khempeuh kei tungah hong kipia khin zo hi. Tua ahih manin note vak kawikawi inla mi khempeuh keimah nungzui na suaksak un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptai un ci-in ah Topa Jesu in ah a na sawl mate, mi khempeuh keimah nungzui na suaksak un. Make disciples. Marku a lian 15, neu 16, 15 pan i sim tak ciangin ah mate, leitung khempeuh vak kawikawi unla mi khempeuh tungah lungdamna thu na gen un. A ki-um, a um a, a kibaptaite in gupna ngah ding uh hi. A um lote in ah mawhna thutanna thuak ding uh hi. A um mite tungah vangliatna hong kipia ding a, keimah min hangin dawite hawlkhia ding uh a, kamtuam pau in ah na om ding uh hi. Gulte na man zongin, guza na neu zongin ah bangbang na ci kei ding uh a, cinate tungah na lu nga in ah, na khut uh nga in ah hi le uh cin, cinate in ah damna ngah ding hi, ci-in ah Topa Jesu kamvaikhak hi. Topa Jesu kamvaikhak pen eite pen um hithiat ding hi lo. Vak kawikawi ding in ah Topa Jesu lungdamna thu gen dingte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah i neih i mission nasemte, cia Khaitawngte, Vannute, Isaac Mangpite pen ei tang ding a Topa Jesu sawl napi teng a semsem na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua bang dan a Khaitawng bang pen i theihsa bang a, nung bang gospel pai nong ciah in ah, a khe, bangci dih a, a khe hong bai liangin a hiang a, a pai ni khat pai veve mate, cih khawng i ngaihsut tak ciang a sunga a sem khat om na hi mawk ahi ve. A sunga a toto khat, a sunga a lawp mahmah nadinga thu a om hi mawk ahi ve. Tua hanga amah a pai hi mawk ahi ve. Nidangin a ka pa in bang ci hiam cih leh, Pasian nasep cih khawng pen, lungdamna thu gen cih khawng pen ui ci thak vei a, mate, vei kul hi ci mawk ahi ve maw. Um khong thei lo ding cih namna maw. Um khong thei, ui ci thak vei a, mate, Pasian thu gen lo phamawh ci a. Tua bangte pen, tua bang ding dan hi ci-in. Tua pen hia, Evan Khaitawng dan a mu lian kai ve mah. Um khong thei lo. Ui ci thak vei liang a mate, khe bai leh pai veve cih pen a sunga Jesu teng ahih manin ah tua Jesu a sawl na hi mawk ahi ve. Tua zah dong a mate, i nuntakna ah veina i neih ding pen a thupi mahmah hi in ah, tua ahih manin ah tua hun lai bel ci mai ni in ah pawlpi cih om nai lo ahih manin ah zong, pawlpi camp sia zong kinei nai lo ahi ve maw, sawltakte hun lai in ah. In tua bangah kigen thang phot hi in ah, ei tu hun takte bel Topa Jesu van a kah khit tun kum 2000 bang val ta in ah, pawlpi zong mun mun ah kiding zihziah in ah, biakna namkim om in, denomination namkim om in ah, mun tampi ah pawlpi kiding zihziah in ah, tua pawlpi mite a kem ding sia hong kisam ta ahih ciangin tua pan a pastor ci a pawlpi kem sia a kinei hi in ah. Ahi hang a nidang a pen pastor cih om lo mate. Bangci dih a, vak kon sia ci se a, evangelist pen. Nidang in ah vak kon sia kici in ah, vak kon sia kinei pen nidang pen. Tanglai in ah pastor cih om lo. Amah thu um mi um nai lo ahih ciangin maw, en vak kon sia kici in ah. En pen vak kon sia cih khawng pen khatvei ciang a pastor-te sangin a za neu zaw dan khat a mu e maw. En evangelist kum 5 sep khit tak ciangin ah full time ordain min suak thei cih dan khawng a pawlpi in nei mate. Ahih kei leh pastor suak thei cih dan khat hi in ah. Ahi hang a Topa Jesu i hong sawl tak pen vak kon sia ding na hi mawk ahi ve. En tua ahih manin ah Pasian nasem taktakte mah uh hi ci tu in ah i tel ding in ah evangelist-te, missionary-te zong, amau zong pen Pasian min mah tawh i pahtawi siam ding zong thupi ka sa a. Tua ahih manin ah amaute nasepna tungtawn in ah Topa in thupha pia in ah lungdamna thu a genna pawlpi in ah thupha ngah hi. Cih mah bangin ah hih America gam et tak ciangin ah tuma kum 200 lai in ah mate, nunga teci panna ka na gen zel Dr. Adoniram Judson te pawl a nuntakna piakhia i gam a dingin ah mate, lai hong bawlsak, Lai Siangtho hong teisak, sangte hong bawlsak, biakinnpi tampi tak hong lamsak in ah i gam mah a nuntakna hong piakhia in. Tua mah bangin ah amau a lawm a gualte in zong mun tuamtuam ah mate, gam tuamtuam ah tua a nuntakna piakhia in ah khaici, lungdamna thu khaici hong tuhna hanga America gam pen leitungah mite kuamah i bat zawh loh, mate, pilna zong kuamah bat zawh loh, a pil pen a hauhna zong kuamah bat zawh loh, mate, mun tuamtuam a tun nopna, pai nopna gam, mate, gam hoih pen Topa in hong hisak inah tuni ciang dong pen hih lungdamna thu a genna munah a innkuanpih, a pawlpi, a gam nangawn in zong thupha ngah lo hi ci, a ci kai ve kei bangin maw. Halleluiah. Tua bang i pawlpi sungah zong tua dan mah lungdamna thu a gengen a om pawlpi, mission nasepna om pawlpi pen a khangto hi hang. Amen. Mission na i sep kei leh pawlpi pen a si hi kici liang ei ve. Aina, no mission, no church. Mission nasepna om tak cianginah tua pen Pasian sawlnapi ahih maninah i pawlpi zong a cidam inah, pawlpi zong nungta inah thupha ngah lawh hi hang. Tua ahih maninah hih mission nasepna pen thupi mahmah hi ci tuninah sawltakte tungtawn paninah zong mu thei hi hang. Inah hih munah pen Barnabas inah Saul zong inah, Saul zong paisak inah tua munah kum khat sung tawntung ompih inah discipleship, mate, bawlsak ci ei ve, discipleship, nungzui suahna. Hinah amau pen a masa inah Christian kici uh ei ve maw. Christian cih pen Khazih nungzui hi inah, a taktak a pen a nunga nung nipi a Pa Pau Sing inah hih pana sapna hong sap tak, saptuam pawlpi mite aw ci a sapna hong nei pen maw. Tua pen ngeihsa mahmah kei ve maw. Saptuam hi maw kei ve maw. Ei teng pen Christian cih ciang saptuam, saptuam pawlpi mite a cih pen tua kammal dan hi inah Christian cih pen Khazih nungzui saptuam pawlpite bek hi lo inah disciples suah dong inah, nungzui suah dong inah, Barnabas le Saul te tungtawn inah Khazih a kilah theih nadinginah amaute tungah Topa in na sem hi. Tua ahih manin church growth without discipleship is incomplete, mate. Hih discipleship om lo tak ciang church pawlpi khantohna pen kicing ngei lo hi ci. Tua ahih manin discipleship pen kisam ahi ve. Tun ei sung, ei Zomite lak ah ahi zongin ah mun tuamtuam ah Mikangte, nidangin ah Dr. Billy Graham te ahi zongin ah crusade bawl zihziah mi pen ki-ap kei mah ahi ve. A mi a 10,000, a 100,000 mah ki-ap kei, mate. Nidang a Sia Do Khup te zong crusade khawng bawl kei in ah mi hong ki-ap kei uh. Ahi hang discipleship, nungzui suahna training ahi zong Lai Siangtho follow up om loh tak ciangin ah pawlkhatte a ngeina bang ngeina kik maw. A zu dawnte a zu mah dawn kik, a khamtheih guihtheih a zangte a khamtheih guihtheih mah zang kik in ah amaute sungah nuntakpihna, discipleship, nungzui hihna om nawn lo ahih manin ah a gen hun sung teng bel na hi kei sam in ah emotion tawh ci ding hiam maw, khitui naptui mah tawh ki-ap kei. Ahi hang a discipleship follow up om loh tak ciangin ah nungzui hihna, sepkhiatna, kihilhna om loh tak ciangin ah a ngeina bang kik zel ahih manin ah hih mun san ah i pawlpi a cidam nadingin ah a picin theih nadingin ah discipleship zong. Sia Mang in ah i pawlpi ah Sunday school hong makaih in ah Sunday school a neu a lian pen dong, class tuamtuam, grade tuamtuam, mate, a kum tawh kizui in ah high school dong ah en, nupi papi Bible class bel nei lai sam khang mah tawh. Nei mate, adult, tua zong thupi mahmah hi ve. En ah tua zong pen mailam ah pawlkhatte in ah biakinnpi sung mah hilh tangtang in ah en. Tua pen amah discipleship nam khat hi in ah Bible study, mate, Pasian thu theihtelna pen i neih ding pen thupi mahmah hi in ah sawltakte hun sungah zong tua dan in ah kum khat sung ci ve maw. Kum khat cih pen tawm lo, tung crusade pen kal khat sung bawl ziau in ciahsan ziau man ta. Koi a kituin mah kithei nawn lo. Ahi hang Barnabas le Saul te in ah kum khat sung tawntung amaute tawh ompih hi ci. Tua tungtawn in ah Pasian in ah pawlpi Khristian ci-a pawlpi Gentile mite lakah a kipatkhiatna masa penpen Antioch khua hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen hi. Te a lina, God bless a church where a generosity respond, mate. Generosity cih nop ciangin ah piakkhiatna, Cing ci dih a, generous cing mate. Cing, ei pau in ah cing mah ci ni mate. A cingte hau semsem hi ci. Ai ve maw. Huhna piate in ah huhna mah ngah kik ding hi ci in ah Paunak sungah a gen mah bangin ah piakkhiatna a nei pawlpite tungah Pasian thupha pia hi ci hi. Hih munah Agabus a kici kamsang khat in ah kialpi tun dingin ah aman na na genkhol a, tua tungtawn in ah sawltakte in ah huhna piak nadingin ah a tua kialpi a tun ma in ah mate pawlpite in ah nasep hong semkhia uh hi. Tua tungtawn in ah Pasian in thupha pia hi. Tua ahih manin ah i piakkhiatna tungtawn in ah Pasian in ah thupha pia hi cih mu thei hi hang. Tua ahih manin ah i pawlpi zong i ZBCM of Tulsa pen ka cih tak ciang piakkhiatna zong hatsa mahmah kei ve, kei bang maw. Na siasa ko bang a pia zo lo. Mission na mate piakhia ziahziah. Bang bawl ding cin ya, LED bawl ding cin kipiakhia ziahziah mate. Tuate youth conference, youth khawmpi khangno cialpi bawl ding cin kipiakhia ziahziah. Innkuan khat in ah 300, 400, 500. In tua pen hih i pawlpi pen a ettehhuai a model church Antioch khua pawlpite dan hi ve hang aw. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding ni le guai. Lungdam hoih mahmah hi. Piakkhiat ziahziah ding hi maw. Piakkhiat a piakhia zo nai lote zong mailamah maikum tak ciang piakhia ziahziah ding. Halleluiah. Ko zong maikum takte bel ko bel a ready ta kai ve ua. Halleluiah. Tukum bel ahi ci lai phot hin mata. Bangci le Kawlte pau le song cih dih dah ua ci dan khat in ah. Maikum takte bel dage cha dawh me ci dan khat in maw. Halleluiah. Piakhia ziahziah ding mate, sawma khat pen ei a hi lo in ah Pasian a hi in ah, sawma khat i piak piakkhiatna hi nai lo. Amen. Pasian a in ah sawma kua teng i piakkhiat tak ciang piakkhiatna hi pan na hi mawk ahi ve. Korin nihna a lian 9 a neu 10 sungah bang na ci hiam cih leh, tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin ah nopsakna lianpi tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. Halleluiah. Note in na piakkhiatna tungtawn in ah na vawh khaicite na piakkhiatna tungtawn Pasian in ah a kisam khaicite mah amah in ah hong guanin ah hong pungsak ding hi ci. Tua man tuni in ah khaici vawh siam ni. Amen. Sawma kua sung panin ah mate, mission nasepna ahi zongin ah, Pasian nasepna, siate tungah, i siampite tungah, kamsangte tungah ahi zongin ah khaici tuh ding hi hang. Ka ta dam nading, ka ta pil nading, ka ta sang a zawh nading thu ngaihsak sia haw ci a khaici tuh ding hi hang. Tua tungtawnin Pasian thupha hong pia ding a, na tuh ding khaici nangawn zong Topa in ah hong guanin ah hong pungsak lai ding ci hi vaw. Tua hi ciangah piakkhiatna tungtawnin ah bang ci ta, ngahna sangin piakkhiatna thupha om zaw hi ci. En tutungin ah ka tate in piakkhiatna hong nei ve. En ah hih ka khadap bang pen i cin leng talik le kai ve maw, hoih mahmah hi ve. Hih bang cingcing leisak hi zen ei ve. Hih zong cingcing leisak hi ei. Amah khuadam laitak hi ciangah let it snow ci-in ah, ei kiangah snow kia nai lo hi ciangah snow hong kia ta hen a ci-in. Tuate kawnggak pen khaikhai in hong leisak tu dong mah. Nidang a bangmah hong leisak ngei lo in ah. Amah ua intensive pai le sum tawm uh ei ciangah hong leisak in. Tua hi tak ciang ken ama dingah suit khat hih sangah a tam man zaw leisak kai ve. Tun nang nong leisak pen 60 khawng bek man hi maw. Ei a na piakkhiatna Topa'n thupha pia in ah, tun ah a zah thum in ah suit, puan suit 300 man ngah hi teh ka ci, oh, hi mai ci kei. A piakkhiatna tungtawn Pasian in ah thupha pia hi. Halleluiah. Pasian in ah ei kiangah a om lopi pen hong kal ngei lo ding hi. Amen. Khatvei pastor khat in a pawlpi mite kiangah gen in ah sum za lai khat mate, ka zi Lai Siangtho ip sungah, Lai Siangtho bu sungah na guansak in ci-in ah, a zi Lai Siangtho bu sungah guang, a sum 100 pen guangsak in. Tuate Nipi ni hun a zat tak ciangin ah nupi mai kiang pai in ah, kei nong um hiam? Nupi khat kiangah, ko nong um hiam? Um mah ing. Nong muang hiam? Muang mah in. Tua hi leh hih Lai Siangtho bu lem inla, hih sung panin ah sum 100 kei hong pia in, ci a ngen ci a ve pastor pan. Tua ciang tua nupi in ah, ha, hih Lai Siangtho bu sungah 100 om ding ci ken bangci theih ding mataw. Ken zong nei lo ing a, bangci ken hong pia thei ding ka hiam sia aw? Tua ciangah pastor pan, kei muang lo na hiam ci. Muang mah ing. Tua hih Lai Siangtho bu lem in, a sung pan ah 100 hong pia in, a cih tak ciangah, nih vei thum vei cih tak ciangah tua nupinu zong pen a lunghimawh kei in ah, aw, bangbang hi zong ka siapa hong sawl ai teh ci-in ah, thum veina, nong muang hiam? Do you trust me? Do you believe me? Yes. Tua hi leh Lai Siangtho bu hong in, cih tak ciangah amah zong ut lo pipi a hong in, a hon leh sum 100 mu lian in ah, ei, ya, mu lian ing ei sia, ci-in ah pia lian ei ve. Tua ciangah aman, hei, hih sum pen keima guan hi, mate. Om lopi in ah ken nang sawl ngei lo ding hing, mate. Nang sungah om khin ahih manin ah ken hong ngen hing ci ei ve. Halleluiah. Tua bang i Pasian in zong ei sungah om lo khat hong ngen ngei lo ding hi. Halleluiah. Na piakkhiat ngam zawh nak leh Topa in ah tua tungah thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Abraham zong, mate, a neihsun a tapa, Topa in na tapa hong pia in ci. Ze-etna hi ve. Amah muang maw, um maw ci. Pasian a ze-etna hi ve. Ahi hang Abraham in Pasian um ahih manin ah, muang ahih manin ah, Pasian in ah hong pia ding hi, God will provide cih a lungsim ah muanna nei ahih manin ah, piakkhiat tak ciangin ah Pasian a tang dingin ah, mate, a pa mah i gan khat Topa in ah tua tawh meihal biakpiakna neihsak hi. Pasian hong kalpih i lungsim amah i muang takpi hiam? Amen. A om lopi Pasian hong kal ngei lo ding hi. Tua ahih man hong kalna khat peuh om nak leh Pasian hong muang hi cih ding pah hi. Tua hi tak inn lam khawng pan a i tanaute khawng huhna hong ngen leh pen i neih lam hong thei zong in, Pasian zong thei ahih ciangah maw, hong ngensak uh hi in ah, i pia ngam ding ei tavuan hi mawk ei ve. Tua hi tak ciang neih lo khawng khawng i cihcih leh pen kinei lo suak thei in ah. Tua ahih manin ah ko nupa bang zong bel tam gen dah ni in. Kei bel a om bangbang a pia nuam e. Ahi hang lawmnu bel saving, saving, saving hi den kei mah tua. Saving, saving, saving hi mawk in ah. Tua hi tak ciangah khatvei teh piakkhiatna khawng pen lungkim kithukim kei leh zong bel nupa kibuai thei zel hi in maw, ci bang dan hi in ah. Tua zong hi in, tua zong i theihsiam ding hi in. Ahi zongah i piakkhiat ngamna zah tungtawn in ah Pasian in ah thupha hong pia hi. A om lopi Pasian in ah hong kal ngei lo ding hi. Amen. A omsa mah Pasian in hong thei ahih manin ah, a omsa tungtawn Pasian hong kal ahih manin ah, i piakkhiat ngamna tungtawn in ah Pasian thupha hong pia hi. Tua mah bang i pawlpi a ding a kitangsam bang, mate, lungsim kisukzanna, mate, i piak ding. Sawltakte hun lai in ah amau in ah a neihsa lamsate uh zuak in ah, mate, an ne khawm, tui dawn khawm in ah mizawngte tungah huhna pia hi, ci mawk ei ve. Sawltakte hun lai pen kuamah a hau zaw, a zawng zaw cih om lo. A neihsate uh zuak. Tua teng ne khawm, dawn khawm, a kisapna omna munah puak cih bang dan hi in ah, ei a bel tua bang hi lo in ah, ei a bel ei a ding mah kihum teta phot in ah, ahi zongin ah tuni in ah i neih bangbang i piakkhiat ngam nak leh Topa in ah i vawh ding khaici hong pungsak in ah hong piak beh ding a, i ngahna sangin ah i piakkhiatna Topa in thupha hong pia zaw ding hi. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah a cidam pawlpi, a thahat pawlpi, a khangto pawlpi, a lawhcing pawlpi, a khanglo pawlpi, thupha ngah pawlpi i suah theih nadingin a khatna ah Jesu Khazih hangah lungdamna thu gospel pawlpi in ah i vei ngiat ding. Hebru a lian 2 a neu 3 sungah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om thei ding ahi hiam? Mate, lai sak mah bangin ah, bangci te a la sungah, Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo, vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo, ci-in a la sa in ah, tuni-in Topa samna a aw nem na zak leh, na lungsim khauhsak ken, Jesu zuan vo. A lian mahmah gupna don loin om lecin, mawhna dan tawh bangci kipel thei ding na hi hiam? Amen. A lian mahmah gupna, hotkhiatna don loin om lecin, mawhna dan tawh, suahtakna tawh bangci kipel thei ding na hi hiam? Cih mah bangin tuni-in ah a lian mahmah gupkhiatna, hotkhiatna, Jesu Khristu ciangah lungdamna thu a vei pawlpi Topa in hong hisak ngiat ta hen. Nihna ah, thupha ngah pawlpi suah theih nadingin ah, a siangtho, a nungta, Kha Siangtho tawh a dim pawlpi mite, pawlpi makaite omna hong hisak ngiat ta hen. A thumna ah, Khazih nungzui i suah theih nadingin discipleship tungtawnin ah Topa in ah pawlpi thupha hong piaksak hen la, a lina ah piakkhiatna tawh mapangin hi lehang i pawlpi pen tua sangin ah cidam zaw ding a, tua sangin ah picing zaw ding a, tua sangin ah Pasian ompihna mu zaw ding hang a. Halleluiah. Zomite lakah leitung vanpi vannuai ah etteh tak ciang pawlpi i suak ding hi. I ta ciang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. La i vekin ah dingto in ah, worship te hong kahto hen la, tawpna thungetna le siapa i thupha piakna i hunte a mansak ding hi hang ei. Lungdam ei. Halleluiah. Vekpi in ah dingto ni in ah, i zak kammalte Topa in a nuntakpih siam in, Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Den a kong pulakna tawh kizui in ah, 2026 sung Christmas hong la ding pen Pa Dal Bawkte hi maw. 2027 pen Pa Kam Pute hi. Tua sungin ah message khat hong lut kik in ah, 2028 pen Nu Ni Ngawi, Pa Kam Mangte innkuan hi, khut beng ni a, pahtawi ni ei maw. Tua tak ciangin ah 2029 pen Nu Dim Lek, Pa Khai Mekte innkuan hi ei maw. In ah, 2030 pen Sia Kamte zong i thei kitel nai lo maw. Bang sia. Ei ang lawmnu kiang bel kum nai lo maw. Lawmnu hong confirm le bel ei sei thu hi ei. Ei le, ei le, kipsak ni ei, kipsak ni ei, thu ngen ni ei. Topa in hong piangsak in ci ei maw. 2030 pen Sia Kamte thu ngetsakna tawh kipsak hi ta hang ei maw. In ah Topa in hong sik ding, Topa in hong tonpih ding, Topa minthanna hi ngiat ta hen. Tua ahih manin a kammalte thupi maw, makai, nuntakna siangtho a nei makai i neih ding zong thu ngen ni. Ei mahmah a piakhiate i hih ding zong thu ngen ni, mate. Tua tak ciangin ah nungzui a suaksakte zong dingin ah thu ngen ni. Tua tak ciangin ah a kuankhia dingin ah zong thu ngen ni. I zak kammalte manpha, Topa min phat ziahziah ni in ah, tua ciangin ah thupha piakna tawh i hunte khakbawl ding hi hang. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om kei Topa. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Hong bia, hong pahtawi un. Hong bia un. thupina, na thupina a phuang uh, na khutsuakte, Topa aw, Topa aw, nang bang kua dang om lo. Hong pia, hong pahtawi uh, hong pia uh, hong pahtawi uh. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak un. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Topa Pasian, tuni-in ah na tapa Sia Kam Tung panin nangma kammal ka zak uh om bangin Topa, citpiakna lamah, sianthona lamah, nungzui suahna lamah, kuankhiatna lamah, ma bangin Topa ka zak uh kammal om mah bangin, a cidam pawlpi, a khangto pawlpi, a ettehtak pawlpi Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, nangma minthanna hi ngiat henla, Topa hih ka zak uh kammalte in ko le ko hong puahpha, hong zun le hong thapia kammalte hong hisak ta in. I Topa Pasian in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note tungah a maitang hong tangsakin, note tungah Topa in hong ompih tawntung ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia-in a maitang hong tangsak henla, na paina, na hawh na ciahna, kalkhat sung na nasepna, na sangkahna, na mawtaw hawlna, na nung na mai, na vei le na takah i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiat, gupkhiat, hotkhiatna thupha le Kha Siangtho mapihna, lamlahna, tonpihna, ompihna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa thupha hong pia hen.